Ay guys, mayong buntag sa inyong tanan. Nalunggo naman guys, maghabuwa mi. Guys, kita mo sa mong kuha karong kabuntagon. Ipakita na ko sa inyo guys kung unsang isda among mga kuha karon. Bluefin tuna. Ang pila na kabo guys, ug kaning kaw. Muna mo mga kuha guys. Ipakita na mo sa inyo ha. Guys, salamat guys sa akong mga followers ug supporters. Hinaot-unta ko magkuhan gihapon mo sa kuha, magsuporta. Woke up this morning, saw my fish so bright. In his tank he dances, shaking left to right. Little fins are grooving, what a sight to see. Aqua world in motion just for you and me. My fishy symphony swims through the air. Bubbles rising up without a care. In the water world we find our peace. Life is just a song, it never has to cease. Every bubble pops in time with the beat. Moving through the water in Guys, abuaw na po na mo mong gagmay, mga tulingan. O gamay rin siya guys, kasagaran na mong kuha ni guys, kaning bluefin tuna. Kanya mo ang itawag nilang tulingan, kuhaan rin ni, gamay rin ni guys. Wag 30 kilos siguro, amo ang kuha ning gagmay. Kay wala mi nagpokus anang gagmay guys. Kay mintras kaon pa ning bluefin tuna mo among gikuanan, gibanat-banatan guys. Sang lit among gikuhang tulingan gamay ra. Kay talagsa pa man kay ni kaon guys. Guys, gihabot ako. Thank you, Lord, for your love so true, for your mercy ever new. In my heart, a grateful song. Thank you, Lord, all day long, all day long. Every blessing, every grace, I see your hand, I seek your face. With a heart of gratitude, thank you, Lord, for all you do. Guys, muning kadag kuha guys sa muang nakuhang bluefin tuna. Tag 12 kilos o 13 kilos o kakara amo mo na mong bigay na kuha o usa ka buok barilis guys. Gitawag nilang tuna. Guys, muna kung kuha na barilis, usa ra ka buok o usa ka buok bigay. Guys, gihabuan na nako. Dako-dako na siya guys. 30 kilos ang timbangan na guys, 30 kilos. Wala tanan guys. Guys, kuan pa nako kung napa. Napay bluefin. Gagmay bluefin guys, dili para tang niaging tuig na ang bluefin namo diri maabot og 15 kilos, 16 to 20. Karon good size kay tag 12 kilos o 13 kilos o 9 kilos. Guys, gihabot nako. Basig makalimtan na to guys, lain pa to. Salamat din sa akong mga followers, mga viewers o supporters. Nautunta guys na i-subscribe nimo sa akong YouTube channel, like and share. Thank you for watching guys. Salamat sa mga
Supportan yung gihatag sa kuha. God bless you. Thank you, Lord, for your love so true, for your mercy ever new. In my heart, a grateful song. Thank you, Lord. Hi guys, mayong buntag sa inyong tanan.